Уӕ изӕр хорз, нӕ уарзон телевизормӕ кӕсджытӕ, ӕмбӕлӕм та изӕры рады студийы. Ацы сахат сымахимӕ уыдзынӕн ӕз, Къутӕрты Айдӕ, ӕмӕ уал саразӕм цыбыр афӕлгӕст нӕ темӕтыл. Нӕ республикӕйы ӕрыгон наукон кусджытӕ арӕзт уыдзысты Сомихмӕ. Хъуамӕ дзы хорз сахуыр кӕной нырыккон ӕмӕ рагон сомихаг ӕвзӕгтӕ. Цӕмӕ сӕ хъӕуынц уыцы зонындзинӕдтӕ, бӕлвырддӕр хабӕрттӕ нӕ радзурдзӕн нӕ уазӕг. Уӕдӕ ма ацы изӕр ӕрныхас кӕндзыстӕм, адӕймаджы хӕринагӕй йе нӕниздзинад куыд аразгӕ у, ууыл. Ацы хъуыдыйыл нӕ бафтыдта ӕрӕджы нӕ республикӕйы цӕрджыты ӕхсӕн цы ӕрфарст сарӕзтой, уый. Специалистты хъуыдымӕ гӕсгӕ нӕм зынгӕ фӕфылдӕр сты нард адӕймӕгтӕ. Афтӕ у ӕви нӕ, уый та базондзыстӕм чысыл фӕстӕдӕр. Нӕ республикӕйы наукон кусджытӕн фӕзынд хорз фадат сӕ зонындзинӕдтӕ фӕфылдӕр кӕнынӕн ӕмӕ ног къӕпхӕнтӕм схизынӕн. Уый сын бантыст Дзӕуджыхъӕуы наукон центры фӕрцы. Дыууын фыццӕгӕм июлы цыппар ӕрыгон лӕппуйы рамбылдтой сӕрмагонд конкурс Дзӕуджыхъӕуы наукон центры. Къамисы ӕмбырды куыд сбӕрӕг, афтӕмӕй Хетӕгкаты Яков, Музаты Андрей, Андрей Петроченко ӕмӕ Бетрозты Азӕмӕт ацӕудзысты Сомихмӕ. Уым базондзысты рагон ӕмӕ нырыккон сомихаг ӕвзӕгтӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы зонындзинӕдтӕй спайда кӕндзысты сӕ дарддӕры куысты дӕр. Хабӕрттӕ бӕлвырддӕр базонынӕн, цӕмӕй базонӕм хабӕрттӕ бӕлвырддӕр, уый тыххӕй мах абон ӕрбахуыдтам нӕ студийы наукон кусӕг, истори иртасӕг, экономист Бетрозты Азӕмӕты. Дӕ изӕр хорз, Азӕмӕт. Бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтай, уый тыххӕй махӕн тынг ӕхсызгон у ӕмӕ фыццаджыдӕр уал дӕ ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ дын арфӕ кӕнӕм, кӕй рамбылдтай ацы конкурсы ӕмӕ хорз уаид, фыццаг уал нын де нкъарӕнтӕ куы раргом кӕнис, уӕд. Куы йӕ фехъуыстай фыццаг хатт ацы хабар? Фыццаг хатт ӕй куы фехъуыстон, уӕд мӕ зӕрдӕ рохсӕй рамбӕлд. Ма ахуыр, ахуыр кӕнын дзӕбӕхдзинад у, ма кадгиндзинад. Ма мӕнӕ туххӕй ба, мӕнӕ проектӕй туххӕй е ба никкидӕр мин мӕ зӕрдӕ рохсӕй кӕлуй. Ӕмӕ ацы хорз хабар куы фехъуыстат, уӕд ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ кӕмӕйдӕр ӕй фехъуыстай ӕви дын исчи бацамыдта, куыд уыди Германы ацы проект? Мӕ телефон райстон, ма еу бонтӕ кӕсгӕ кодтон новостной потокмӕ. Ма ма се ӕрирдтон еухан проект. Ма нӕ зудтон, чи гӕнгӕй, куд гӕнгӕй, ма ӕрбацудтӕн идима проспект Мира-ма институтмӕ. Ма, ма мин загътонцӕ, ке ӕмбӕлуй фӕццӕун, ма еуӕхӕн дзӕбӕхдзийнадӕ скӕнун, ахур кӕнунмӕ. Ма дӕхӕдӕг куд загътай, зонындзинӕдтӕ хорз сты, кӕддӕриддӕр ма дӕ уый тыххӕй бафӕндыди, ӕвӕццӕгӕн, бацархайын. Ӕмӕ ма уӕд мӕнӕ де мбӕлттӕ чи сты, уыдоны семӕ зонгӕ дӕ ӕви конкурсы мидӕг базонгӕ стут? Нӕ сӕ зудтон. Нӕ сӕ зудтон, фал уордӕмӕ ку рбацудтӕн, уӕд етӕ дӕр ӕрбацудӕнцӕ, ме мбӕлттӕ Яков, Андрей ма Азамат. Ма базонгӕ ма дзӕбӕх биччеутӕнцӕ, берӕ зонунцӕ, сӕ евзаг дзӕбӕх зонунцӕ, ма хъӕбӕр дзӕбӕх ӕнцӕ. Етӕ дӕр ӕмбулуй бафӕццӕунцӕ. Уымӕй дӕр раст зӕгъыс, уымӕн ӕмӕ куыд зонын, афтӕмӕй сӕрмагонд программӕйы дӕр ма фыст уыдис, уый ӕмӕ хъуамӕ хорз зоной ирон ӕвзаг, зӕгъгӕ, нӕ? Ӕмӕ сӕ куыд зонын, афтӕмӕй дзы иу лӕппу ма ирон филологийы факультетӕй дӕр, нӕ? О, Азамат. Ӕмӕ уыдон та куыд цавӕр ӕнкъарӕнтӕ сӕм уыди, сӕхи куыд равдыстой фыццаг рӕстӕг, куы йӕ фехъуыстой, уӕд? Ма уый ба нӕ зонун, уой туххӕн ма фиццагидӕр ку сӕ фӕйдтон, уӕд семӕ ку базонгӕ дӕ? Ку базонгӕ дӕн, уӕд сӕ зӕрдӕ дӕр рарохс ӕй, ма нӕ зудтонцӕ, ке ӕнгъезӕнӕй уотӕ бацӕун мӕнӕ сомихмӕ ма нӕуӕг ӕвзаг раахур кӕнун, ма архивтӕмӕ фӕццӕун, ма ечи зӕронд кинугутӕ райсун, ӕркӕсун и финститӕ нӕ зудтонцӕ, ма уой туххӕй ба зӕрдӕ хъӕбӕр рохс кӕнуй. Ке ӕнгъезуй. Мах ма нӕ режиссертӕн дӕр зӕгъдзыстӕм, цӕмӕй нын равдисой мӕнӕ скъуыддзӕгтӕ, цалынмӕ мах дзурӕм, уӕдмӕ нын сӕ уыдон ӕвдисдзысты, куыд ацыдис уыцы ӕмбырд, куыд дзы архайдтат, куы уын загътат уыцы хабӕртты тыххӕй. Ӕмӕ цалынмӕ нын сӕ ӕвдисынц, уӕдмӕ уал дӕ бафӕрсон, ер дӕхӕдӕг дӕ истори иртасӕг, нӕ? Уыимӕ ма дӕ экономист дӕр. Гермӕ ма нӕ радзур махӕн, уыцы дыууӕ наукӕ иумӕ куыд бӕттыс мӕ дын куыд уайы? Алыхуызӕттӕ сты мӕ уый тыххӕй дӕ фӕрсын. Мӕнмӕ ба уотӕ нӕ кӕсуй, ке аллихузӕнттӕ нцӕ. Мӕнмӕ кӕсуй алли наукӕ еу еу корнӕй цӕуй, еу. Ма ӕгас науктӕ дӕр хъӕбӕр хъӕбӕр кадгин ӕнцӕ. Ма алли наукӕ дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ хъӕбӕр иди кӕсуй. Фӕццӕгӕн уый зӕгъынмӕ хъавыс, ӕмӕ алы цавӕрфӕнды наукӕ дӕр иннӕ наукӕимӕ уӕддӕр кӕмдӕр бастдзинад сын ис, нӕ? О, хъӕбӕр раст, хъӕбӕр раст. Ӕмӕ фыццаг цӕмӕй райдыдта, экономикӕйӕ ӕви историйӕ? Экономикӕ райдыдтон. Фыццагидӕр. Дӕ зӕрдӕ фылдӕр уырдӕм у экономикӕмӕ ӕви куыд? Ой ба, ой ба дин нӕ зӕгъдзӕн, уой туххӕн ӕма экономикӕ дӕр устур гъуддаг ӕй, фал история, историкон уӕддӕр ма мӕ зӕрдӕмӕ цӕуй, ма ма нӕ зонун, ӕвӕджи алли наукӕ дӕр мӕ зӕрдӕмӕ цӕуй ма уой туххӕй. Фӕстӕмӕ куы раздӕхӕм мӕнӕ ацы конкурсӕй схонӕм афтӕ нӕ, уӕд сомихаг ӕвзаг, зӕгъгӕ. Херхосы ӕвзагмӕ дӕхӕдӕг куыд дӕм кӕсы, бӕстӕ йемӕ ӕви дӕ фӕнды фылдӕр базонын, ӕви де ргом фылдӕр цӕмӕ здахыс уыцы ӕвзагмӕ? Дзӕгъӕлы дӕ нӕ бафӕндыд бацархайынмӕ? Гъо, дзӕгъӕл нӕй, ой туххӕн ӕма фӕндуй мӕ бацӕун ечи архивтӕмӕ. Ечи музейтӕми кӕми ес зӕронд кинугутӕ. Ечи зӕронд кинугутӕ ба ӕнцӕ финст зӕронд армайнаг ӕвзагбӕл. Ма ма си финст ес рагон рагон ма нӕ рагфидтӕлти туххӕй финст. Ма е ба ну, мӕ зӕрдӕмӕ хъӕбӕр цӕуй. Уой ӕркӕсун куд адтӕй, чи адтӕй рагдзамани туххӕй. Ерисамина телевизормӕ кӕсджытӕ хуыздӕр ӕмбарой, уый тыххӕй ма сын ӕй дӕхӕдӕг зӕгъ, йӕ сӕйраг нысан цы у ацы балцӕн? Ӕрмӕстдӕр базонын, зӕронд чингуыты цы фысти, уый ӕви ма ноджыдӕр исты зонындзинӕдтӕ ма уын дзурдзӕни? Ечи архивтӕ Сомихатмӕ чи ес, хъӕбӕр берӕ кинугутӕ си ес. Зӕронд. Ма ӕгасӕй дӕр сӕ нӕма ӕркастонцӕ аланти туххӕй. Именно аланти туххӕй. Ма мах ордӕмӕ ӕрветунцӕ, е ба мах ӕркӕсӕн ӕгас кинугутӕ дӕр. Ма ӕркӕсӕн аланти туххӕй. Куд цардӕнцӕ, чи кустонцӕ, сӕ гъуддаг куд адтӕй. Уой туххӕн ма берӕ алчитӕ си ке адӕм нӕма зонунцӕ. Ма еурдӕмӕ еу туххӕй цӕун. Уыйадыл куыд зонын, афтӕмӕй дыууӕ азы дзурдзыстут, нӕ? Ӕви кӕд? О, дыууӕ азы. Уой туххӕн ма се программӕ уыдзӕн, магистратурӕйы программӕ. А, магистратурӕйы хуызӕн бамбӕрстон. Ӕмӕ гъер дӕхӕдӕг ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ дӕм ис наукон куыстытӕ, нӕ дӕхимӕ дӕр куы нӕ дӕм уыдзӕн? Цавӕрдӕр? На маму ес, фал фӕндуй мӕ ниффинсун. Ӕма дӕ цӕуыл фӕндид фыссын? Цы дӕ фӕнды раиртасын? Ома пъланты тыххӕй дӕ фӕрсын, ӕмӕ дӕ цавӕр ӕмбарӕм ӕй армайын? Мӕнӕ сомихы кой скодтам, фӕлӕ цы ма дӕ фӕнды базонын ноджыдӕр, цы ма дӕ фӕнды ныффыссын, цӕй тыххӕй? Хъӕбӕр дзӕбӕх фарстатӕй ма Ӕвӕджи мӕ фӕндуй ниффинсун хуарзджийнади туххӕй, хуарз куд кӕнгӕй цард, е ба хуарзджийнадӕ алкӕмӕн дӕр уа, алкӕмӕн, алли адӕм дӕр. Ма е уой туххӕй мӕмӕ фӕндуй ниффинсун. Ӕндӕр ба нӕ зонун, ага. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ Сомихмӕ куы ацӕуай, уӕд ма уым рабӕрӕг уыдзӕн, нӕ фылдӕр ма дӕ цӕуыл фӕнды акусын, афтӕ дарддӕр. Уӕдӕ ма мӕ фӕнды бафӕрсын, Ерманы экономикӕйы кой дӕр гыццыл скӕнӕм. Цы кусыс, Ерманы экономисттӕ схуыдтам афтӕмӕй, нӕ? Ӕмӕ уым та дӕ сӕйраг куыст цы у экономикӕимӕ баст? Экономикӕйы баст ба уодзӕнӕй мӕнӕ экономикӕй ахур ку кодтон, уӕд се адтӕй еуӕхӕн дисциплина история экономических учений. Ма се финст адтӕй куд куд цудӕй цард рагӕй. Ма ечи зонунтӕ чи зонун, етӕ ба мин баанхус кӕндзӕнцӕ ку кӕсгӕ ку кӕнон зӕронд кинугутӕ. Уой туххӕн ма лӕдӕрдзӕн, цӕхӕн нурӕй зонун цӕхӕн экономикӕ сӕмӕ адтӕй алантӕн. Ма ечи кинугути ба ӕркӕсӕн еуотӕ адтӕй, ӕви нӕ адтӕй, раст дзорунцӕ ӕви нӕ дзорунцӕ, ма кутемӕй цардӕнцӕ, цӕмӕ уотӕ цардӕнцӕ. Ага, бамбӕрстон ӕй, ома уый тыххӕй зӕгъыс, ӕмӕ экономикӕ дӕр дын ӕххуыс кӕндзӕни Геросимӕн хабӕртты фӕдыл. Бузныг, абон ӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй нӕ ныхасмӕ гӕсгӕ цымыдисаг рауад ӕмӕ уӕвгӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ хуыздӕр базыдтаиккой ӕрмӕ ацы балцы тыххӕй. Бузныг дын. Хуыцауи сӕ аразӕд. Дзӕбӕх уӕд. Нӕ уарзон телевизормӕ кӕсджытӕ сымахимӕ та фембӕлдзыстӕм цыбыр рекламӕйы фӕстӕ. Мах та нӕ равдыст дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Дыууын стӕм июлы 70 азы ӕххӕст кӕны поэт, публицист, журналист Джусойты Нафийы номыл национ литературон премийы лауреат Абайты Эдуардыл. Уый 30 азӕй фылдӕр фӕкуыста газет «Рӕстдзинад-ы». Эдуарды поэзи у хуымӕтӕг, йе взаг та ӕнцон ӕмбарын. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, ирон ӕвзаджы райрӕзтӕн цӕлхдуртӕ ӕвӕрд никуы уыдысты, уӕлдайдӕр та нӕ хицауады рдыгӕй. Цӕмӕй нӕ мадӕлон ӕвзаг ма фесӕфа, уый тыххӕй йыл хъӕуы дзурын бинонты ӕмӕ хиуӕтты хсӕн, скъолайы ӕмӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты. Ӕрмӕст уыцы хъуыддӕгтӕ фаг сты ирон ӕвзаджы райрӕзтӕн. Абайты Эдуарды сфӕлдыстадыл мах ацы изӕр аныхас кӕндзыстӕм нӕ уазӕг, журнал «Мах дуг-ы критикӕ ӕмӕ публицистикӕйы хайады редактор Цъехты Тамерланимӕ. Дӕ изӕр хорз, Тамерлан. Кӕй зӕры хорзӕх. Бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Мах абон ацы изӕр сӕмбӕлдыстӕм тынг ахсджиаг адӕймаджы тыххӕй, уӕлдайдӕр цы кӕй кой кӕнӕм, уый ӕрмӕст мӕнӕ куыд загътон, поэт нӕу, фӕлӕ ма у публицист дӕр, журналист дӕр. Ӕмӕ хорз уаид, мӕнӕ бирӕтӕ, чи зоны, мӕнӕ зондзысты, бирӕ нӕ уыдзысты уыдон, фӕлӕ уӕддӕр базонгӕ ма нӕ кӕимӕ. Мӕн цы зӕгъын фӕнды, фыццаджыдӕр, цӕгӕйдӕр ацы бонты уыдзӕн йӕ юбилей, кад ӕмӕ радимӕ сбӕрӕг кӕнӕд Абайты Эдуард. Ӕз дӕр ын иугӕр мын ахӕм уыцы гӕнӕн и, уӕд арфӕ кӕнын. Рагацау нӕ фӕарфӕ кӕнынц, фӕлӕ йын бирӕ нал баззад юбилеймӕ ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ йӕ зӕрдӕ райӕд, сфӕлдыстады тӕвагӕй хайджын уӕд, йӕ кӕстӕрты цинӕй цӕрӕд бирӕ-бирӕ азты ма. Ӕндӕр ма мӕ цы зӕгъын фӕнды, куыд адӕймаг, Куыд адӕймаджы тыххӕй куы дзурӕм, уӕд зӕгъдзынӕн афтӕ. Ӕз студент уыдтӕн 1999 азы ӕмӕ йод бацыдтӕн кусынмӕ Рӕстдзинадмӕ ӕмӕ Эдуард уым куыста, мӕнӕ дӕхӕдӕг куыд загътай, афтӕмӕй 35 азӕй фылдӕр кусы ныридӕгӕн уым. Ӕмӕ йӕ уым баййӕфтон кусгӕ ӕмӕ йӕ уым базыдтон хъӕлдзӕг адӕймагӕй, сӕрзонд адӕймагӕй ӕмӕ уыимӕ зондджын адӕймагӕй ӕмӕ ма цӕстуарзонӕй дӕр. Тынг бирӕ зоны, тынг бирӕ зоны ӕмӕ йӕм афтӕ мӕнӕ ӕрыгон кусӕг бацыди цыдӕр зонд райсынмӕ, цыдӕр хъуыддӕгтӕ йӕ афӕрсынмӕ, уӕд сӕ никӕд бавгъау кодта йӕ зонындзинӕдтӕ. Ӕмӕ сӕ ныр дӕр не вгъау кӕны, ныртӕккӕ дзы чи кусы, уым ӕрыгон фӕлтӕрӕй дӕр, уыдонӕн дӕр сӕ не вгъау кӕны. Мӕнӕ афтӕ кӕмӕй фӕзӕгъынц, хистӕртимӕ хистӕр, кӕстӕртимӕ кӕстӕр, ахӕм адӕймаг у Абайты Эдуард. Уӕдӕ йӕ поэзийы кой куы скӕнӕм, йӕ публицистикӕйы кой, уӕд та, зӕгъӕм, иннӕ поэттӕй цӕмӕй хицӕн кӕны, кӕд раст фӕрсын уыд? Иннӕ поэттӕй ӕнӕмӕнгӕй хицӕн кӕны, Германы ныртӕккӕ загътай, ӕнцонӕмбарӕн ӕвзаг, зӕгъгӕ, уый иуӕй раст у. Фӕлӕ иннӕмӕй та бынтон раст нӕу, уымӕн ӕмӕ Эдуардӕн йӕ поэзи у тынг нуарджын, тынг бирӕвӕрсыг. Афтӕ мӕнӕ кӕд зӕгъын, афтӕ дӕр уӕд ӕлхынцъытимӕ ӕртӕккӕ бамбарын кӕндзӕн уыцы ныхас нысан кӕны уый. Фыццаджыдӕр афтӕмӕй йе сфӕлдыстад афтӕ бӕрцӕй бирӕ нӕу, бӕрцӕй йын бирӕ нӕу, рацыдис ын ныридӕгӕн уал ӕртӕ поэтикон ӕмбырдгонды. Кӕрдӕгдзон къӕвдатӕ, донгуырӕн ӕмӕ ма цӕххытӕп, зӕгъгӕ. Фӕлӕ йӕ бӕлвырд зонын, ноджы ма йӕм иу поэтикон ӕмбырдгонд цӕттӕ ис, стӕй ма йӕм ис аивадон публицистикӕйы ӕмбырдгонд дӕр цӕттӕ. Хорз уаид, уыдон дӕр рухс куы фениккой, уӕд. Гъер ӕлхынцъытӕ та цы нысан кӕнынц мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ? Хабар уый мидӕг и, ӕмӕ Абайты Эдуарды поэзи у мӕнӕ архаизмтӕй тынг хъӕздыг, тынг хъӕздыг поэзи. Уымӕй уӕлдай ма йын дзы ис, уыцы зӕронд дзырдты архаизмтӕй уӕлдай ма йӕ поэзийы ис, арӕх цы дзырдтӕй нӕ пайда кӕнӕм, ахӕмтӕ дӕр. Йӕ ирон ӕвзаг афтӕ тынг хорз зоны, ӕмӕ йын дзы уыцы ныхӕстӕ ӕмбӕлынц. Мӕ бирӕтӕ фӕзӕн зынӕмбарӕн, дам у. Зынӕмбарӕн нын уый тыххӕй у, ӕмӕ ирон ӕвзаг куыд ӕмбӕлы, афтӕ нал зонӕм. Мӕ уый тыххӕй. Ӕндӕра дзы автор мӕнӕ диссаг ахӕм кӕнгӕ дзырдтӕй кӕнӕ ӕндӕр цыдӕр ахӕм хабӕрттӕй нӕ пайда кӕны. Уый дӕр мӕ зӕгъын фӕнды. Ноджы ма цы, ӕрбӕлвырдӕй куы дзурӕм афтӕ йӕ ӕмдзӕвгӕтыл, уӕд ома ам абон лекци нӕу, абон стыр ахӕм фембӕлд нӕу, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ зӕгъдзынӕн цыбырӕй йӕ афтӕ цыппаррӕнхъонтӕ райсдзынӕн, цалдӕр цыппаррӕнхъон не мдзӕвгӕтӕй. Ӕмӕ йӕ уыдонмӕ гӕсгӕ равдисдзыстӕм, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ демӕ йӕ сфӕлдыстад цыбырӕй афтӕ, иумӕйагӕй. Ир-ма мӕнӕ бакӕсӕм, ӕрдзы рӕсугъддзинадыл куыд фыссы, уый. Дон цӕгъды йӕ хъуылӕгӕй, хъуымдзӕвӕны стынг. Гарачъиау равзӕры доны сӕрыл фынк. Ӕмӕ дарддӕр дзуры-дзуры мӕ кӕронӕй. Арвы айдӕн сабыр мал, арвы цъӕх цы нуаз. Фехалы ма удӕнцой хӕфсыты хъуытаз. Ома, ерӕм кӕс хъуылӕг нӕ хъуымдзӕвӕн ӕмӕ афтӕ дарддӕр мӕ нӕ цӕй кой кӕнын, уыдон сты. Уыцы ныхӕстӕ не взаджы нал сты кӕнӕ сӕ арӕх нал пайда кӕнӕм. О, фӕлӕ уыимӕ баиу сты ам мӕнӕ ивгъуыд ӕмӕ абон тынг диссаджы хуызы баиу сты Абайты Эдуарды руаджы. Ды, ӕвӕццӕгӕн, мӕрдӕбон куыд загътам, ӕз ӕнцон ӕмбарӕн загътон, ды та гыццыл мӕнӕ куыдӕй загътай? Бынтон ӕнцон ӕмбарӕн Бынтон ӕнцон ӕмбарӕн нӕу, нуарджын зӕгъгӕ. нуарджын у. Цӕуыл хӕрӕм кӕрӕдзи, зӕгъгӕ, ахӕм дӕр ма дзы федтон ӕмдзӕвгӕ ӕмӕ цымӕ цӕуыл хӕрӕм кӕрӕдзи, куыдз дӕр ма батилы йӕ къӕдзил, хӕдзары хицау ныхасмӕ сӕ базыртӕ ӕсцӕгъдынц хъӕстӕ, зӕгъгӕ. Мӕнӕн та ӕнцон ӕмбарӕн у. Ахӕм ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр ӕм ис ӕнӕмӕнгӕй. Мӕнӕ дзы ӕз дӕр бакӕсдзынӕн цалдӕр рӕнхъы куысмӕ. Абон ӕрцыд мӕм кӕдӕй-уӕдӕй уарзын, Сабийау хуримӕ гудзитӕй хъазын. Абон ӕндӕр сты ӕрдзӕн йӕ зӕлтӕ, Ривӕд куыройау ӕнӕуарзт у зӕрдӕ. Ирӕдон дӕр ӕнцон ӕмбарын сты. Ну, куырой кой дзы, фӕлӕ куырой абон дӕр иу ӕмбӕхст дзырд ӕмӕ рох дзырд нӕу. О, фӕлӕ Ирӕн дӕр афтӕ, ома ӕнцон ӕмбарын зӕрдӕмӕ хизы ӕмӕ йӕ адӕймаг уайтӕккӕ дӕр йӕ бынтон хорз чи нӕ зоны взаг, уый дӕр йӕ зӕрдӕмӕ гӕсгӕ исдзӕн. Уӕдӕрдӕбон дӕр мӕ фӕбӕрӕг кодтам, йе сфӕлдыстады уӕддӕр афтӕ зӕгъы, ома ирон ӕвзаджы райрӕзтӕн цӕлхдуртӕ нӕй, нӕ? Ома нӕ хицауады рдыгӕй фыццаджыдӕр мӕнмӕ гӕсгӕ у зӕгъынмӕ хъавыди йӕхӕдӕг дӕр ӕмӕ бинонты хсӕн куы дзурӕм, бинонты хсӕн уӕдӕ ӕддейы дӕр дуармӕ, ӕхсӕнадон бынӕтты дӕр, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ уымӕй аразгӕ у. Йӕ хъуыды дӕр афтӕ у. Уымӕй аразгӕ дӕр у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, ӕвӕццӕгӕн фыццаджыдӕр, ӕз дӕр уыцы хъуыдыимӕ разы дӕн, Эдуардӕн йӕхицӕн ис ӕртӕ фырты. Ӕмӕ уӕд нырма уыдысты ахӕм скъоладзаутӕ, ӕмӕ-иу арӕх ӕрбацыдысты, ӕз кусын куы райдыдтон, уыцы рӕстӕг-иу уырдӕм дӕр арӕх ӕрбацыдысты. Ӕмӕ йын тынг хорз дзырдтой иронау, тынг хорз. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ зӕгъын, цӕгӕй дӕр уырдыгӕй дӕр араз, уымӕй дӕр аразгӕ у, фӕлӕ иумӕйагӕй та комплексон комплексон хабӕрттӕ сты. Цыфӕнды тынг ӕм куы дзурай, ӕмӕ цыфӕнды хорз куы дзурай, дӕ сывӕллонмӕ иронау хӕдзары ӕмӕ кӕртмӕ куы рацӕуа ӕмӕ дзы иронау куы ничи дзура, ӕмӕ йӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндонмӕ куы раттай ӕмӕ иу ныхас иронау куы нӕ хъуса, афтӕ та, хъыгагӕн, ныртӕккӕ ӕмбӕлы суанг нӕ хъӕуты дӕр ахӕм хабӕрттӕ, уӕд цыфӕнды дӕр кӕд дӕ хӕдзары, афтӕ зӕгъӕм. Фӕлӕ иумӕйагӕй та Эдуарды хъуыды раст у. Цӕлхдуртӕ ничи вӕры, ӕртӕккӕ Хуыцауӕй разы ахӕм уавӕртӕ дӕр нӕй, мӕ мӕнӕ дын зӕгъынц, уӕдӕ ма бавзар де взагыл сдзурынмӕ дӕ ахӕстон сбадын кӕн, стӕм кӕн ӕндӕр исты. Ӕппындӕр ахӕм хабӕрттӕ нӕй. Уавӕртӕ скъолаты дӕр уӕдӕ ахуыргӕнӕн чингуытӕ дӕр и, ахуыргӕнджытӕ дӕр и, уӕдӕ интернеты дӕр ис бирӕ мадзӕлттӕ ӕвзаг ахуыр кӕнынӕн. Ӕмӕ уый тыххӕй уый раст у, ӕнӕмӕнгӕй. Къуылымпытӕ нӕй фӕндӕттӕ мӕ ахуыр кӕндзӕн. Ӕнӕхцай дӕр ма ис ахуыр кӕнын ахӕм курсытӕ дӕр нӕм ис. Курсытӕ дӕр нӕм и, лӕвар курсытӕ дӕр ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕнӕмӕнгӕй уый раст у уыцы хъуыды. Ӕмӕ уӕд дӕумӕ гӕсгӕ та куыд ис бахъахъхъӕнӕн ирон ӕвзаг? Дӕхӕдӕг мах дуджы кусыс ӕмӕ йӕ куыннӕ зондзынӕ, уыцы, ӕвӕццӕгӕн мӕ дӕуӕн цавӕрдӕр мӕнӕ чи дын ныффидар и, ахӕм хъуыды дӕр дӕм уыдзӕн, нӕ цы? Ӕмткӕй райсгӕйӕ загътам, хъуамӕ алы къабазы дӕр ыл цӕуа куыст. Сывӕллон райгуырд, дзурынц ӕм хӕдзары, уый фӕстӕ рӕвдауӕндон, уфтӕ скъолайы кӕрты ма афтӕ дарддӕр. Ӕндӕр ма цы хъӕуы? Хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, нӕ нӕ кӕстӕрты ӕмхиц кӕнын, сӕ мадӕлон ӕвзагыл, зӕгъӕм, чингуытӕ кӕсынмӕ дӕр. Ер куы кӕсой мӕнӕ Абайты Эдуарды хуызӕн поэтты ӕмдзӕвгӕтӕ, кӕнӕ куы кӕсой мӕнӕ нӕ классикты нӕ радзырдтӕ, зӕгъӕм, прозаикон уацмыстӕ, уӕд ӕнӕмӕнгӕй уый дӕр ахъаз уыдзӕни. Уӕвгӕ та нӕ афтӕ хъуыдыгӕнгӕ зынӕй дзы ници. Алчидӕр нӕ йӕхӕдӕг райдайӕд йӕхицӕй ӕмӕ алчидӕр дзурӕд йӕ мадӕлон ӕвзагыл. Ӕмӕ уӕд алцыдӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ уыдзӕн. Ер мах, мӕнӕ журналы дӕр мах дуджы куы стыр куыст кӕнӕм уыцы хъуыддагыл, нӕ сӕйраг редактор Хетӕгкаты Оксанӕ хъӕппӕрисджын адӕмимӕ сарӕзта мӕнӕ зӕгъӕм сӕрмагонд конкурс дӕр мӕ уыцы конкурсы руаджы нӕм ногрыгон нӕмттӕ дӕр раргом кодтам. Хер уыцы хабӕрттыл дӕр архайӕм ӕмӕ уыцы хабӕрттӕ дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ цыдӕр цыдӕр хорз хатдзӕгтӕм кӕнынц. Уӕдӕ Абайты Эдуарды тыххӕй ма зӕгъӕм иу хатт, ды куыд кусӕг, газет Рӕстдзинад-ы кусӕг, афтӕ дӕр ма нын ӕй радзур, цавӕр адӕймаг? Уыдис, куыд фыццаджыдӕр цыргъзонд, афтӕ адӕймаджы бон уыди фӕхудын кӕнын дӕр. Мӕнӕ ахӕм иу цыбыр хабар радзурдзынӕн. Ӕз уыдтӕн фӕсивӕд ӕмӕ спорты хайады кусӕг. Уый та куыста уыцы рӕстӕг ахуырады хабӕртты дзуапдӕттӕг хайады. Ӕмӕ мӕм иу афон ӕрбацыди, мӕ уыцы хъуыддагхуызӕй афтӕ. Дам ӕй зоныс ды, ӕз дам, мӕнӕ дам, мӕнӕ дам афтӕ. Фӕуӕлдӕр дам мӕ кодтой, фӕуӕлдӕр. Мӕ ӕз дӕр хсызгон дӕр мын уыдис, дис дӕр бакодтон. Мӕ зӕгъын, куыд фӕуӕлдӕр кодтой, цы хоныс, уый. Ӕмӕ дам, мӕнӕ дам, ныры онг дам, ома ахуырады хайады нӕ уыдис, ӕмӕ дам, мӕ ныры онг сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттыл фыссынмӕ ӕрвыстой. Ныр дам мӕ скъолатыл фыссынмӕ дӕр ӕрвитын байдыдтой, мӕ дам фӕуӕлдӕр дӕн. Гъер ахӕм хуызы юмор дӕр ӕм уыдис, ӕмӕ-иу ахӕм хуызы хъуыддӕгтыл дӕр бирӕ фӕхудтыстӕм. Уый дӕр йӕ хабар. Стӕй ма цы уыдис ӕнӕуи мӕнӕ куысты хабӕрттӕм та у тынг лӕмбынӕг ӕмӕ у ӕнӕмӕнгӕй тынг домаг йӕхицӕй дӕр ӕмӕ кусджытӕй дӕр. Ома йын мӕнӕ куыдфӕндыйӕ цыдӕртӕ акус ӕмӕ сӕ ныхъхъуытты уадз мӕ сӕ ферох кӕ, уый йӕм никӕд уыдис, нӕдӕр журналистикӕйы, нӕдӕр поэзийы. Мӕнӕ ма ӕркӕсут, ма мӕнӕ уарзондзинад тыххӕй дӕр цыппар рӕнхъы. Ома ӕмдзӕвгӕ стырдӕр у, фӕлӕ цыппар рӕнхъы бакӕсдзынӕн. Хур дӕ ды, ӕз бирӕ уарзын дӕу, уымӕй ӕрмӕст дӕхицӕй бузныг дӕ? Нӕ, нӕ хъары змӕст доны бынмӕ хуры рухс, нӕ зыны хур куырммӕ. Ерын йӕ хъуыддагмӕ цы журналистикӕ, цы литературӕйы куыдфӕндыйы цӕстӕй чи кӕсы, уый ахӕм рӕнхъытӕ ницыхуызы ныффыссӕни. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕмӕ уыдӕр ӕрдӕбон дӕр мӕ дзырдтам, иннӕтӕй та цӕмӕй хицӕн кӕны, зӕгъгӕ, ома уый зӕгъынмӕ хъавын ӕмӕ гъер куы фена йе мдзӕвгӕ, йӕ публицистикон уац, зӕгъӕм, уӕд ӕй куыд бамбардзынӕ, мӕнӕ хай-у, автор дзы куы нӕ уа, уӕд. Мӕнӕ хай-у Абайты Эдуард, зӕгъгӕ. Ӕнцон бамбарӕн у, уымӕн ӕмӕ йын дзы баиу вӕййынц, мӕнӕ куыд загътон, афтӕмӕй ивгъуыд дӕр ӕмӕ абон дӕр. Ӕмӕ ма уыимӕ ма йын дзы цы вӕййы, цардӕй бирӕ нывтӕ, цардӕй тынг бирӕ нывтӕ райсы Эдуард. Ерманӕй ахӕм хабар дӕр уыди. Иу афон фыста стыр рмӕг, стыр рмӕг уыцы азты скуы куыстон, уӕд тынг стыр рмӕг ныффыста мӕнӕ зӕрӕдты хӕдзары чи цӕры ӕмӕ цӕмӕ гӕсгӕ бахаудтой, уырдӕм ӕппӕтёс хабӕртты тыххӕй. Ӕмӕ дзы иу хабар хаста, ӕнхъӕлдӕн уыдис. Зӕронд лӕгӕн ӕнхъӕлдӕн фараст фырты йын уыди, ӕркӕд нӕ рыди, уымӕй не афтӕ тынг бирӕ фырттӕ йын уыди, ӕмӕ царди зӕрӕдты хӕдзары ӕмӕ зӕрӕдты хӕдзары амард. Ӕмӕ йӕм суанг уыцы рӕстӕг уыди нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Мамсыраты Таймураз, ӕмӕ йӕм суанг уый дӕр ма йӕхӕдӕг ӕрбадзырдта йӕ ӕрмӕджы тыххӕй. Ӕмӕ йын уыцы ӕрмӕджы тыххӕй арфӕ ракодта. Ахӕм ӕрмӕджытӕ, дам, хъӕуынц, цӕмӕй истӕуыл хъуыды кӕной нӕ кӕстӕртӕ дӕр ӕмӕ нӕ абон дӕр ӕмӕ нӕ фидӕн дӕр ахӕм ӕрмӕджытыл аразгӕ сты. Ома, уый дӕр дӕнцӕг у нӕ ныййарджытӕм кӕсыны дӕнцӕг. Бӕлвырддӕр та ма сӕм кӕсыны мады хъӕуӕнт ныййарджытӕ. Ӕмӕ цӕмӕй ахӕм хабӕрттӕ йеддӕмӕ уа, уый тыххӕй хъӕуы ӕндӕр хуызы архайын. Ӕмӕ ахӕм царды хабӕрттӕ тынг бирӕ ис йе рмӕджыты, цы ӕмдзӕвгӕты, цы уӕлдайдӕр йӕ публицистикӕйы. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уымӕй ӕнцон базонӕн у йӕ къухӕвӕрд. Бузныг. Ӕмӕ ныр дӕ бон дӕуӕй размӕ ма нӕм уыдис уазӕгмӕ, уыимӕ та ныхас кодтам, мӕнӕ Сомихмӕ цы цыппар ӕрыгон наукон кусӕджы ацӕудзысты, уыдоны тыххӕй зондзынӕ уыцы хабар. Фехъуыстон уӕдӕ. О, ӕмӕ хорз уаид, ӕмӕ дзы дӕу дӕр куы бафӕрсиккам, ды дӕр куыд ахуырады кусӕг, афтӕ уӕдӕ хорз зоныс ацы хъуыддӕгтӕ дӕр. Ӕмӕ нын куы зӕгъис, ацы хабар хорз у, куыд ныл ахады, стӕй дзы цы пайда райсдзыстӕм? Ӕнӕмӕнгӕй ахады, ӕнӕмӕнгӕй тынг хорз хъуыддаг у. Ерыс мӕхӕдӕг гыццыл афтӕ ӕз мӕхӕдӕг литератор дӕн. Хер зӕгъӕм, ӕвзагзонады хабӕртты специалист куы аин, уӕддӕр филологтӕ дӕр литератортӕ ӕмӕ ӕвзагзонады хабӕрттыл дих кӕнынц. Ӕмӕ хер куы аин ӕвзагзонынады хабӕрттӕм ӕмхиц адӕймаг, ӕз мӕхӕдӕг ӕнӕмӕнгӕй уыцы конкурсы бацархайдтаин. Уымӕн ӕмӕ уый у фыццаджыдӕр адӕймагӕн йӕхи миддуне хъӕздыг кӕны. Ахуыргӕнын куы ацӕуой ӕмӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ куы сахуыр кӕной, уӕд сӕ рауайдзӕн стыр специалисттӕ. Сӕхицӕн фыццаджыдӕр бирӕ базондзысты. Дыккаджы та стыр ахъаз фӕуыдзысты не взагӕн. Уымӕн ӕмӕ йӕ зонӕм афтӕ иумӕйагӕй, уым Сомихы нӕ адӕмы тыххӕй цас ӕмбӕхст хабӕрттӕй афтӕ зӕгъӕм, нӕ? Ӕмӕ уыцы ӕмбӕхст хабӕрттӕ раргом уыдзысты. Ӕргом та ныронг уый тыххӕй нӕ кӕнынц, ӕмӕ сӕ мыййаг дӕтгӕ нӕ кӕнынц, зӕгъгӕ, ӕвӕццӕн уый нӕ, фӕлӕ сӕ ӕцӕгӕйдӕр нӕ бон бакӕсын нӕу, ӕцӕгӕйдӕр сӕ нӕ бон ратӕлмац кӕнын нӕу бирӕ хабӕрттӕ. Ӕмӕ ныр ӕз бацин кодтон, куы базыдтон уыцы хабар, уӕд гайддӕр ма уыцы хъуыддаг дӕр сырӕздзӕн. Ӕмӕ гъер ӕдӕппӕт уыцы хабӕрттӕ ма бӕрӕг нӕма уыдысты, нӕ куы загътам, Сомихы цы зӕронд чингуытӕ, дам, дзы, зӕгъгӕ, уыдон хъӕуы ратӕлмац кӕнынмӕ афтӕ дарддӕр. Уӕд уымӕй размӕ сӕ скӕнӕн нӕ уыди уыцы хабӕрттӕ. Мӕнӕ ӕртӕккӕ ныр рӕстӕг цӕмӕ райдыдтам уыцы куыст кӕнын? Уый алцыдӕр къӕпхӕнгай кӕнгӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыцы рӕстӕг нӕ ахуыргӕндты уыцы хъуыддагмӕ не вдӕлди, кӕнӕ уавӕртӕ нӕ уыди, кӕнӕ та нӕ уыдис, мӕнӕ уыцы хъуыддаг кӕй руаджы арӕзт цӕуы, ахӕм меценаттӕ. Уымӕн ӕмӕ ацы ахӕм хъуыддӕгты ӕнӕмӕнгӕй бахъӕуы меценаттӕ дӕр. Паддзахад алцӕуыл не ххӕссы. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ныр стыр бузныг ын уыд, уыцы хъуыддаг чи аразы, Цыбырты Кахабер ӕнхъӕлдӕн кӕд нӕ рӕдийын уӕд. Ӕмӕ йын уымӕн дӕр стыр бузныг уыд. Мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы хъуыддаг дӕр у сӕрӕвӕрӕнтӕй иу. Ныртӕккӕ уый куы нӕ уыдаид ӕмӕ уый уыцы фӕрӕзтӕ куы нӕ радтаид, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ ныр дӕр уыцы хъуыддаг зынтӕй сырӕзтаид. Фӕлӕ гайддӕр ма афтӕ рауади, ӕмӕ хъуыддӕгтӕ кӕрӕдзимӕ ӕрцыдысты. Иуӕй наукӕ нӕ, наукон кусджытӕ загътой, хъӕуы нӕ уыцы хъуыддаг, иннӕмӕй меценаттӕ, иннӕмӕй республикӕйы разамынд дӕр загътой, о, ӕндӕра уыдоны куы нӕ фӕндид, уӕд ацы хъуыддаг нӕ сырӕзид. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дӕхӕдӕг дӕр нӕ загътай ацӕуин, зӕгъгӕ, ӕмӕ ӕрыгонӕй дӕ нӕ фӕндыдаид ахӕм балц акӕнын Сомихмӕ? Куыд фӕнды дӕр, мӕн ныртӕккӕ дӕр фӕнды ахӕм балц, ӕркӕд зӕгъӕм афтӕ Ома уый зӕгъынмӕ хъавын, ӕмӕ ӕрыгӕттӕн мӕнӕ ныртӕккӕ уӕддӕр фылдӕр фадӕттӕй нӕ херы сымах рӕстӕг? Ахӕм фадӕттӕ фӕзынынц, кӕдфӕнды дӕр фӕзынынц, о. Ӕмӕ ныртӕккӕ та ӕцӕгӕй дӕр и фылдӕр бирӕ ӕндӕр хабӕрттӕм гӕсгӕ дӕр. Ер мӕнӕ мӕ рӕстӕджы куы ахуыр кодтон, мӕнӕ ӕз фӕдӕн 99 аз куыд загътон, афтӕ уыцы рӕстӕг мӕнӕ зӕгъӕм ацы грантты хъуыддӕгтӕ дӕр ахӕм тынг парахатгонд нӕ цыдысты. Нырма ис уый дӕр. Ома паддзахад официалон ӕгъдауӕй ӕхца дӕтты ӕмӕ бацархай конкурсы ӕмӕ райс грант, ӕмӕ уыцы грантӕй дӕр йӕ ацӕуӕн кӕдӕмдӕр цӕуылдӕр сахуыр кӕнын, кӕнӕ цыдӕр ахуыргӕнӕндоны цыдӕр дӕсниад райсын, ахӕм цыдӕр хъуыддӕгтӕ дӕр ис. Ӕмӕ уый тыххӕй ӕнӕмӕнгӕй ныртӕккӕ гӕнӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр сты. Уый дӕр раст. Фӕстӕмӕ Абайты Эдуардмӕ куы раздӕхӕм, уӕд хорз уаид ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, раст нӕу нырма арфӕтӕ кӕнын, фӕлӕ уӕддӕр дӕ зӕрдӕ йын цы зӕгъы? Уый йын Мӕ зӕрдӕ йын цы зӕгъы, мӕнӕ ма ӕртӕккӕ бакӕсдзынӕн иу цыппаррӕнхъон, иу философон цыппаррӕнхъон, мӕ йын уый фӕстӕ мӕ фӕндиӕгтӕ зӕгъдзынӕн. Фосхизӕнтӕм руагъта хи дзӕбидыр, уӕд дзӕбидыр нал у, фӕлӕ сӕгъ. Эх, кӕм дӕ, мӕхи уды сӕрибар! Ехх, кӕм ис дӕуӕй хуыздӕр, уый зӕгъ. Ӕмӕ йӕ уд сӕрибар уӕд кӕдфӕнды дӕр, ӕмӕ йӕ уд сӕрибар куы уа, уӕд та нӕ ног ӕмӕ ног рухс кӕндзӕн нӕ зӕрдӕтӕ йӕ уацмыстӕй, цы поэтикон, цы прозаикон, цы публицистон. Ӕмӕ йын уый мӕ зӕрдӕ зӕгъы йӕхи рӕнхъытӕм гӕсгӕ, йӕ уд сӕрибар уӕд кӕддӕриддӕр. Стыр бузныг дын абон ӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Кӕд ма дӕ исты ма дӕ фӕнды зӕгъын? Арфӕйаг ут, ӕнтыстджын дзырды фарнӕй хайджын уӕм не ппӕт. Стыр бузныг дын. Уыдон нӕ уарзон телевизормӕ кӕсджытӕ. Мах та дарддӕр нӕ ныхас акӕндзыстӕм цыбыр рекламӕйы фӕстӕ. Мах та нӕ равдыст дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Ӕнӕниздзинад у адӕймаджы сӕрмагонд нысантӕй иу. Фӕстаг рӕстӕг уыцы хъуыддагмӕ ӕппӕт дунейы дӕр се ргом уӕлдай тынг аздӕхтой. Сбирӕ сты алыхуызон ахуыртӕ ӕмӕ лекцитӕ ӕнӕнизӕй цӕрыны тыххӕй. Цы кусӕм, цы хӕрӕм, куыд архайӕм, цӕмӕй нӕм низтӕ хӕстӕг ма цӕуой, уый тыххӕй. Ӕрӕджы Цӕгат Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрадӕй фехъусын кодтой. Нӕ республикӕйы цӕрджыты хсӕн фылдӕр фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны нард адӕмы нымӕц, стӕй адӕм сӕхимӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй хъуамӕ ма кӕсой. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст у нӕ иннӕ уазӕг дӕр, эндокринолог, диетолог Туаты Иринӕ. Уӕдӕ адӕймаджы уӕз цас ӕмбӕлы, уымӕй фылдӕр куы уа, уӕд уый ӕвзӕр цӕмӕн у? Стӕй цас хъуамӕ уа ӕнӕниз адӕймаджы уӕз, уыдӕттыл дзурӕм ацы сахат нӕ уазӕгимӕ. Бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтай, уый тыххӕй. Ныртӕккӕ мах, мӕнмӕ гӕсгӕ, дзурӕм тынг ахсджиаг темӕйыл. Кӕдфӕнды дӕр, цавӕрфӕнды рӕстӕг дӕр адӕмы фӕндыдис кӕм сӕ ос фӕкъаддӕр кӕнын ӕмӕ нард ма кӕнын. Ды уыцы хъуыдыимӕ разы дӕ, нӕ? О, разы дӕн. Уымӕн ӕмӕ уыцы хъуыды афтид хистӕрты хсӕн нӕй, фӕлӕ уже сывӕллӕттӕ дӕр райдыдтой нард кӕнын ӕмӕ уый у тынг ӕвзӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ ныр дӕ бон цы статистикӕйы кой скодтон, уым ма загътой афтӕ, дам, сывӕллӕттӕ дӕр фӕфылдӕр сты, зӕгъгӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый сеппӕтӕй ӕвзӕрдӕр у ӕмӕ цӕмӕ афтӕ у, сывӕллӕттӕ цӕмӕ афтӕ? Нӕ царды план аивта, нӕ царды план, нӕ хӕрды план. Йе зӕгъӕм, раздӕр адӕм уыйбӕрц уырыссагауӕй зӕгъдзынӕн легко усвояемые углеводтӕ нӕ хордтой, тагъд ныл уӕз чи фтауын кӕны, уыцы хӕринӕгтӕ. Зӕгъӕм, уӕдӕ нард хӕринӕгтӕ дӕр къаддӕр хордтой. Ныр та куыд у, чай дӕр сӕкӕримӕ нуазӕм, уӕдӕ ма ноджы адджинаг дӕр йемӕ, уӕдӕ змӕлгӕ дӕр гыццыл кӕнӕм. Машинӕтӕ алкӕмӕ дӕр ӕвӕццӕгӕн, кӕмӕн ӕй уый та таксимӕ фӕдзур ӕмӕ таксийӕ ацӕуы. Фӕлӕ ма афтӕ дӕр зӕгъдзынӕн, ӕмӕ мӕнӕ тагъд хӕринӕгтӕ кӕм цӕттӕ кӕнынц, уырыссагау фастфудтӕ, уыдон дӕр тынг бирӕ хӕрын райдыдтой адӕм, сывӕллӕттӕн дӕр дзы хӕрын кӕнынц хистӕртӕ. Уӕдӕ мӕнӕн нуӕзт адджын нуӕзтытӕ чи сты, уыдонӕй дӕр адджын дӕттӕ нуазынц бирӕ адӕм ӕмӕ уымӕй хуыздӕр хӕцы махыл. Змӕлгӕ къаддӕр кӕнӕм, хӕргӕ фылдӕр. Уӕддӕр царды домӕнтӕ аивтой ӕмӕ уый аххосӕй афтӕ кӕнӕм. Ӕмӕ гъер махмӕ уымӕй размӕ сарӕзтам ӕрфарст дӕр, адӕмы бафарстам Дзӕуджыхъӕуы цӕрджыты, ома цӕмӕн арт кӕнут, зӕгъгӕ. Ӕмӕ сӕ фылдӕр цӕмӕн арт кӕнынц адӕм, стӕй уый ӕвзӕр у ӕви хорз у, куыд ахады адӕймагыл. Ӕмӕ уӕддӕр бирӕтӕм ацы цӕй кой кӕнӕм, мӕнӕ ныртӕккӕ уый сӕм уыйас низы хуызӕн нӕ кӕсы. Сӕ фылдӕр цы загътой, ныртӕккӕ фендзыстӕм, фӕлӕ уал дӕумӕ размӕ бафӕрсон. Адӕймаг нард кӕй кӕны, уый низ у? Уый тынг зиан хӕссы махӕн, нард кӕй кӕнӕм, уый. Фыццаджыдӕр ахӕм низтӕ равзӕрынц ӕмӕ сӕкӕрниз, уӕдӕ зӕрдӕйы низтӕ дӕр фӕфылдӕр сты, нард кӕй кӕнынц адӕм, уый тыххӕй. Уӕдӕ туджы ӕлхъывдад дӕр адӕймагӕн уӕлӕмӕ ссӕуы нард, нарды тыххӕй, нард кӕй кӕнынц, уый тыххӕй. Ӕмӕ уый тыххӕй тынг зиан хӕссы адӕмӕн. Уӕдӕ уал бакӕсӕм уыцы ӕрфарстмӕ нӕ режиссертӕн зӕгъӕм, мӕнӕн ӕй равдисой. Мӕнмӕ афтӕ нӕ кӕсы, ӕмӕ нард ӕвзӕр у, алцыдӕр у удӕй. Адӕймаг удӕй сӕхзӕн у хуызӕн. Мечин ма ӕвзӕрыл. Уже примерно нымайын ӕвзӕрыл. Алкӕмӕн йӕ бар йӕхи у, йӕ зӕрдӕмӕ значит афтӕмӕй цӕуы у. Ерын мӕхӕдӕг дӕр уже нард дӕн, нӕ. Уый тыххӕй ӕмӕ йӕ зӕрдӕ, йӕ иннӕ органтӕ ӕвзӕр кусынц. Адӕймаг нард куы уыди, ӕвӕдиуӕм тӕхуды кодтой. Ай, дам, у хъӕзныг адӕймаг. Ерын та нарт ку уӕд та дзурынц, мӕгуыр дам у. Зӕл хӕринаг дам хӕрмӕ дам нарт кӕны. Зыны ныуӕццӕгӕн ызмӕлынмӕ уый тыххӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕвзӕр нымадыл нӕу. Уый алкӕмӕн дӕр йӕхи хъуыддаг у. Ницы зон, мӕнмӕ гӕсгӕ раст нӕу. Афтӕ дзурын дӕр не мбӕлы. Ну, нард ма нард. Вот та ма, ага, исты Хуыцау бахизӕд низ та мӕнӕ ӕнӕуи афтӕ нард уый. Ну, зивӕг кӕн йӕхимӕ зилын. Ма бирӕтӕ ӕвзӕрыл нымайынц, бирӕтӕ та ма ӕз ӕвзӕрыл нӕ нымайын. Ахӕм дзуапп нын радтой, ӕвзӕр у ӕви нӕу нард кӕнын, зӕгъгӕ, цы нын зӕгъдзынӕ Иросы фарсты? Бирӕтӕ афтӕ загътой, ома алкӕмӕн йӕхи хабар у, куыд уыдзӕни нард у ӕви мӕллӕг у йӕхи, йӕхи куыд фӕнды, афтӕ у. Фӕлӕ йе цӕгӕй та адӕймагӕн зиан хӕссы, куыд загътон, афтӕ, цӕмӕн сарӕх и сӕкӕрниз, уымӕн ӕмӕ адӕм сӕхи раст нал дарынц хӕрды пъланы, нард кӕнынц, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ уыцы низ дӕр фӕарӕх и. Уӕдӕ дзы гыццылтӕ дӕр бирӕ низтӕ, бирӕ фылдӕр рынчын кӕнын райдыдтой сывӕллӕттӕ уыцы низӕй. Ӕрмӕстдӕр нард кӕй кӕнӕм, уый тыххӕй. Уӕдӕ ма сӕ мах бафарстам нӕ республикӕйы цӕрджыты уымӕй дӕр, ӕмӕ гьер зӕгъӕм, дӕхиуӕттӕ нӕй, зӕгъис, нард адӕймаг ис, кӕмдӕр дӕхиуӕттӕ мене Ирне куыд нӕ бамбарын кӕндзынӕ, ӕнцондӕрӕй зӕгъгӕ, дӕхи фӕхуыздӕр кӕй, дӕхимӕ бакӕс. Мӕнмӕ гӕсгӕ уӕддӕр нӕ менталитеты уый дӕр ис, нӕ? Чидӕртӕ дӕхӕдӕг ма куыд загътай, ӕрдӕбон афтӕ зӕгъдзысты. Йӕхи хъуыддаг у. Нӕ горӕт цӕрджытӕ та цы зӕгъынц, равдисут ма нын ӕй. Цӕмӕй нард ма уа, уый тыххӕй хъуамӕ цъусдӕр хӕра. Фыццаджыдӕр хъуамӕ кӕса цы хӕры, уымӕ. Ӕркӕса, цы хӕры, уымӕ. Йӕ къусыл сывӕйын байдайы вӕрд. Мӕхӕдӕг ын ницы зӕгъдзынӕн. Ну, кӕд йӕ ӕнӕниздзинады исты хъыдгӕра, уӕд ын зӕгъдзынӕн, йе нӕниздзинад тыххӕй фӕмӕлӕгдӕр кӕнӕд. Куы нӕ, уӕд та мӕ ницы хъуыддаг и, нӕ зӕгъдзынӕн. Адджинаг, бирӕ кӕрдзын ма хӕра. Бирӕ ма хӕрут. Мӕхиуӕттӕ исчи нард куы уа, уӕд уый йӕхи хабар у. Ӕз ын ницы зӕгъдзынӕн. Кӕд йӕхи ахӕмӕй уарзы, уӕд йӕхи бар у. Ӕмӕ раст нӕ уыдзӕн, зын афтӕ куы дзурон, дӕхи смӕллӕг кӕн. Цин хъуамӕ зӕгъон, раст йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Ну, мӕ хуызӕн ма уӕд. Кӕннод йӕ дзыппы дуртӕ уыдзысты ӕппындзухдӕр. Так что, ага, йӕхимӕ зилӕд, ратӕх-батӕх кӕнӕд, исты кусӕд. Худгӕ кӕ, макӕмӕ хъус, ӕндӕр ницы зӕгъдзынӕн. Худгӕ кӕмӕ макӕмӕ хъус. Уый раст нӕу. Ермомӕ дӕр чи рбацӕуы, уыдонӕн ӕз фӕзӕгъын де нӕниздзинады тыххӕй, ӕндӕр дӕ нӕ бахъыгдарин ӕз уыцы фарстатӕй дӕр дӕхимӕ зӕгӕр кӕс. Фӕлӕ мӕнӕ де нӕниздзинады тыххӕй сывӕллӕттӕ дӕр фыццаджыдӕр куы рбацӕуынц, уӕд сын фӕзӕгъын, тынг рӕсугъд сывӕллон дӕ, тынг тыхджын у нынӕй, фӕлӕ гъер де нӕниздзинады тыххӕй дӕ хъӕуы иу гыццыл амӕллӕг кӕнын, мӕ мын уӕд сразы вӕййынц, уӕд сразы вӕййынц. Уӕддӕр алы адӕймагмӕ дӕр цавӕрдӕр ныхӕстӕ ссарын фӕхъӕуы. Уӕдӕ. Уӕдӕ цы кӕнын хъӕуы, цӕмӕй адӕймаг ма нард кӕна? Ер цы кӕнын хъӕуы, зӕгъгӕ, фыццаджыдӕр загътон, ӕмӕ раст хӕринӕгтӕ нал хӕрӕм, адджинӕгтӕ бирӕ хӕрӕм, уӕдӕ хӕрӕм нард хӕринӕгтӕ. Нард хӕринӕгтӕй дӕр пайда нард хӕринӕгтӕ и, фӕлӕ зиан чи хӕссы, ахӕм нард хӕринӕгтӕ дӕр. Уӕдӕ мӕнӕ куыд загътон, афтӕ тагъд хӕринӕгтӕ, быстротӕ, уым дӕр хӕрын нал хъӕуы. Фӕлтау хӕдзар скӕн дӕхицӕн, мӕнӕ уырыссагау шаурма тӕу кӕй фӕзӕгъӕм, уый растӕй скӕн дӕ хӕдзары, мӕ дзы дӕ цотӕн дӕр бахӕрын кӕ, дӕхӕдӕг дӕр дзы бахӕр. Цӕйнӕфӕлтау мӕнӕ уыцы раст шаурма уынджы бахӕрыны бӕсты, уымӕн мӕ уым раст нӕ кӕнынц. О, уӕдӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй ныртӕккӕ мӕнӕ дӕ фарн бирӕ, фӕлӕ декреты цы сылгоймӕгтӕ вӕййы, мӕ гӕсгӕ уыдонӕй ахсджиагдӕр хъуыддаг нӕй. Мӕхӕдӕг дӕр ӕрӕджы уырдыгӕй рацыдтӕн ӕмӕ уый тынг ахсджиаг уымӕй у, ӕмӕ гьер уыцы сылгоймӕгтӕ та сӕхи куыд хъуамӕ дарой, сӕ боны равг куыд саразой. Гьер зонӕм ӕй, нӕ хӕдзар мидӕг куы алы бон дӕр отос хӕринаг уыныс, кӕм ӕй сывӕллонӕн кӕныс, кӕм дӕ бинонтӕн ӕмӕ нӕ фӕлӕудзынӕ. О, мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы сылгоймӕгтӕй зындӕр никӕмӕн вӕййы. Фыццаджыдӕр уымӕн ӕмӕ фынӕй дӕр дзӕбӕх нӕ кӕнынц, уый дӕр нӕ уӕзыл цыдӕр тых дӕтты, ома фынӕй куы нӕ кӕнай, уӕд дӕ уӕзыл дӕр фтаудзӕни. Уӕдӕ Уӕдӕ сӕ куыд фӕзӕгъынц, хистӕртӕ дӕр куыд фӕзӕгъынц, ӕхсыр куы дӕттай, уӕд хъуамӕ бирӕ хӕрай. Фӕлӕ бирӕ хӕрай, уый раст нӕу. Хъуамӕ раст хӕринӕгты хӕрай. Уӕд де хсыр дӕр хуыздӕр уыдзӕни, сывӕллонӕн дӕр пайдадӕр уыдзӕни. Уӕдӕ сын ӕзмӕлӕн дӕр уыйбӕрц нӕй, ӕвӕццӕгӕн, хӕдзары бадынц ӕмӕ сывӕллонмӕ кӕсынц бон-изӕрмӕ. Ӕмӕ гъер уыдонӕн дӕр фылдӕр, афтӕ зӕгъӕм, гормонтӕ аххос у, зӕгъгӕ, алы хатт нӕ фылдӕр хӕрды пълан ӕмӕ мӕнӕ улӕфгӕ кӕй нӕ кӕнынц, уый дӕр сыл зиан хӕссы. Мӕнӕ гормонты кӕй схуыдтай, зӕгъгӕ, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, бацӕуын фӕхъӕуы дохтырмӕ. Дохтырмӕ, хо. Фӕлӕ йӕ фыццаг дыууӕ мӕйы дзы пайда дӕр ницы скӕндзынӕ дохтырмӕ цыдӕй дӕр. Ныр уал цалынмӕ дӕ организм йӕхимӕ рцӕуа, уӕдмӕты. Уӕд хорз уаид, куы нын зӕгъис, зӕгъӕм, цавӕр хӕринӕгтӕ хӕрын хъӕуы, бон цӕмӕй райдайын хъӕуы, афтӕ иу цалдӕр. Зӕгъӕм, нӕ бон ӕйчытӕй куы райдайӕм, уӕдӕ, зӕгъӕм, сой дӕр уӕд, фӕлӕ раст сой, уӕдӕ сау дзул хӕрын хъӕуы фылдӕр, туаг ӕхсыры хӕринӕгтӕ дӕр уӕдӕ фылдӕр хӕрын хъӕуы. Ну, мӕнӕ кастӕзӕгы цӕмӕй фӕзӕгъӕм, уыдонӕй дӕр хо, фӕлӕ бынтон арӕх нӕ, кӕд дӕм уӕзийы уӕд. Уӕдӕ куыд сбӕрӕг кодтам, афтӕмӕй адӕймаджы фылдӕр Германы цы нарды кой кӕнӕм, ома нард кӕн, уый низ у. Низ. О, уый низ у. Ӕмӕ куыд ис ӕрзӕгъӕм, дӕхӕдӕг та адӕм дӕм куыннӕ вӕййы, семӕ дӕр фӕныхас кӕныс, ӕмӕ уый куыд ис бамбарын кӕнын уӕддӕр нӕ республикӕйы цӕрджытӕн дӕр уый низ у, ӕмӕ мӕнӕ афтӕ ма ныууадзӕм, йӕхи бар у, йӕхӕдӕг ын исты кӕндзӕни, цы сын ис зӕгъӕн ирой тыххӕй? Дохтыртӕм цӕуын хъӕуы ӕнӕмӕнгӕй. Куы йӕ Афӕдз иу хатт фӕкӕнынц, нӕ сӕрмагонд дохтыртӕм ацӕуынц. Фӕлӕ дохтырмӕ бацӕуай, уымӕй ницы аивдзӕни. Дӕхӕдӕг дӕ хӕрды пълан куы нӕ аивай ӕмӕ змӕлын куы нӕ райдайай, уӕд ницы аивдзӕни. Бирӕтӕм афтӕ кӕсы, мӕ дохтырмӕ ӕрбацыди, мӕ хойадыл хабар фӕцис. Нӕ, уӕдӕ туг анализтӕ дӕр дӕттын фӕхъӕуы, цӕмӕй йӕ зонай, дӕ сӕкӕр не схызти, дӕ холестерин куыд у, уымӕн ӕмӕ нард адӕммӕ фылдӕр хатт сӕ сӕкӕр дӕр схизы, сӕ холестерин дӕр схизы. Уӕдӕ давлени барын дӕр цы фӕхъӕуы, уымӕн ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, туджы ӕлхъывдад дӕр уӕлӕмӕ ссӕуы. Уӕдӕ рӕсийын дӕр райдайынц. Уыдон иууылдӕр сты цыдӕр низты миниуджытӕ. Мы сӕ рагацау куы нӕ руромӕм, уӕд уый фӕстӕ дарддӕр фыддӕрӕй-фыддӕр кӕндзысты. Мӕ низыл ноджы фылдӕр низтӕ фтыйдзӕн. Бузныг, абон ӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Уыдоны телевизормӕ кӕсджытӕ сымахӕн та зӕгъӕм, мӕнӕ Иринӕимӕ эндокринолог, диетолог куыд загъта, афтӕмӕй дохтыртӕм цӕут ӕмӕ уӕхимӕ зилут. Махӕн та нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бузныг, абон махимӕ кӕй уыдыстут, уый. Ӕнӕниз ӕнӕмаст ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.